Manya hati nyowe tinyine kuba ninza aha puriisi. Mperize kugura kuri ifo, nyenzire na n'oriya mwiheho. Noyenda kwombekaho ki hariya ahu oraamwije? Ka noomanya ku tukuba tubyami ekiro tuba nitupuraninga. Nyenzire na n'oriya nanka mwiheho oriya oriya twateganisa hariya aha ifo y'orutookye rwaitu. Zaveriyo shi? Zaveriyo nyenzire mwiheho na nanka topu mwiheho. Mbwenu hoona mpegarure. Kwonka shi topu kaaba ari omutuuze murungi, kaataine nshonga. Kyokuba okugira ngu n'omutuuze murungi tihaine eki arikumanyisa. Ee kwonka development obu twaza omu city. Ahakuba hati nyowe nyenzire. Nooteekwa kutaho nka rentals kitari ekyo. Nyowe nyenzire nkwombekyere buri omwe asiime. Niinyenda kushwera abakazi abo babiri. Wangi? Egyo niyo puraani ei ndikukugambira. Niinyenda kushwera abakazi babiri. Eky'okureeberaho n'oriya nangwa eky'okugira ngu okunyiga bo ekyo nikyo ntakwenda ngu onyige. Mbwenu shi tinkukumara? Eky'okumara nangwa tinkifiireho. Okuuma. No, nongambira otaaha toteriize ntereeza kwonka eby'abakazi babiri tokuza kumara. Tokubaasa kumara. Ahakuba. Ahabw'okuba obwo obutaka obw'okwenda ngu okyanyaguzemu oshwerereho abakazi. Ahabw'okuba ninkimanya ngu na waashwera babiri tibarakumare. Iwe otakaamarwa mukazi omwe. Reka tugyende tugumizemu. Hati nyowe nangwa ka nkugambe Ah, ebyo eki rwose naswera omukazi wa kabiri Hapana. noki babakire banza Hapana. banza nkiri Sikubaasa kukigaaniiraho ekyo niiwe banza nokireeba. eki ekingwa naswera omukazi wa kabiri Sikubaasa. buri kiro nyowe nimba nimba niyenda Ah, mbe nintamu buri kiro mbe Kashi waaza ningira kutamu naayanga. buri kiro mbe nimba Waaza nintamu kutamu naayanga. Izo Oragiye rwa- kutamu nkanga. izo rwakasatu ekiro Owaawe ka takurwara. Ah, ah, izo rwakasatu Ah, ah. aha Tubireke. wagamba gye point ku Tubireke. naarware Naba- mbe nyine omukazi omuto Waaba otakubaasa omwe na babiri nabo tu tibarakumare. Twiza twine program y'okugira ngu nkutunguure. Nagira nti naka ki namuteeka naswera ogu. Entunguuka tokubaasa kugitamu obucwanya Ekiro waaba orwaire. N'omukazi waawe omwe otareeba ku yaakumara. Omuhe eki arikwenda. Eki orikwenda omu mukananka niki? Eki orikwenda omu mukazi wa kabiri eki ntiine niki? Ekyo ekyo nimba ngu okiine. Kare reka Kwonka tugyende. nimba niinyenda Tugyende orwakashatu nyowe nze ahari ebyozi byawe ogu byanduse. n'ogu nze ahari ogu. Mbwenu n'okugira ngu yansiga n'okugira ngu yansiga Kandi n'enki? n'okugira ngu yansiga nanye ndamuteere nanye ndamuteere n'okugira ngu yansiga n'okugira ngu yansiga. Kwonka n'obusingye hati shi nooreeba omuriraano ari omu nyenkyakare abatemu ku bakutahirira n'obusingye? Mazima Reka tubanze tumuhurikize. Bwiraro nooreeba Tumubwiraro n'omutuuze manya iwe life niyo totwire aha. otabona n'okuhurira ekyambaho. Otwire omu za safari zaawe totwire aha. Nimumanya ka n'owa hariya aharuguru. Tutebeze weza aha Ogu bawuki. ogu n'omugwira tugyende. Ati abantu noomanya nibo bafeere b'etawuni. Ndiyo ningira nti ngure eitaka ngure oku. Ati ku arikuba yahurikize embozi Manya nitukwata totwire eitaka. aha, totwire aha. Ogu n'omutuuze taine nshonga. Mbwenu shi Life naatubaho ka- ki? kaniyo Reeba kaniyo nibakuba oriyo bari oyombekire omu ahaifo kazu. yaawe kaniyo oyombekire ahaifo yaawe oriyo ota- otaireho enju mpango aho y'ebinya otaireho enju y'ebinyaatsi y'ekishengye kimwe. Ate ate naagarura omunda ku Ori aine akazu k'ebinyaatsi hariya. Kare, reka tugambire. Nyowe nyowe ngire munywani wangye aine akazu ke tugyende. Nyowe tinkuza mu niyo niinyenda ntunguuke nonteera ebisiraani. Reka tumuyambe. Tinkuyamba kunteera ebisiraani nyowe. Kare reka tumuhe. Mukyara ebyo nibyo nkwanga niyo niinyenda ngu nkutunguure oriyo nooyenda ngu oze omu bisiraani. Kare reka tumuhurikize. Nyakuru namugwaho. Weza ntebeza habaho ki? Aha, kare gamba nyowe tinkuza kubihurikiza ebyanyu. Togura togura Gamba. togura ngu n'omujugu togwine. Habaho ki weza? Weza hati iwe naruga muhara wangye oriya nomumanya Ori omukuru. ori omukuru abaana kuzaara kuzaara. Kare yo nashona amabeere. Bayenda bamutweke nyowe tinkwenda Amabere kuhurira bayenda yatiireho bamutweke. abiri. Niiwe oine abishiki niiwe oine Amabere abishiki. yatiireho abiri goona gakuzire. Eh. Nduga Abandi shi nibagira ngai? abamwe baine ag'empasha nduga mpikaho nshuuma mpika aha iziba namutumira aha iziba. Eh. Hati ku bamutumira aha iziba ndeeba omwana yaakyererwa enshuuma mpikayo. Omu kuhikayo mazima ku ntandika nindeetwanaho, nshanga omwojo yaaba yaaba ataine kufiira we, ekufiira bo bonkwatiire aha sebo. Jumza Sebo. ahansi ogwe nawe aine Bonkwatiire aho. Jumza ahansi haine ebi twafa. Nyamba bonkwatiireho. Takwija kukwikiriza. Kare yaaba gi- yaaba gi- yaaba ataine kufiira. Ku aba ataine kufiira yaija ahikaho. Omwishiki muhara wangye oriya omukuru ou Nawe orikumanya. yaabagiire aha iziba. Nooreeba nu- ngu kite- ngu takukira kuhikaho okwo owaanyu. Eh, kandi Aba yaakira kwija yayemereire kushaba ba- ya- emiyembe. eh, emiyembe. Eh. Yayemereire bati nk'oku oyemereire. Nooreeba nawe nayenda mbwenu nayenda nk'okwingana hamwe naiwe. Ku aba ayemereire bati, nyowe nyeshereka nka kuriya ndeeba aine omutsigazi. Nyowe nguma nyesherekire ndiire kava. Omwojo ya omwishiki aza kuhumuza edoma yayemera nkaho hati ekyojo kije kyemera kiti nkaha. Nawe omwishiki aguma ayemerire aguma ayemerire nkaho ku oyemerire. Nyowe nkyari Wagira ngu omwojo aine emyaka erikwingana ki? Yari mukuru omu myaka nka 23. Ayemerire ata omu maisho g'akaana? Arikwiragura ati. Omwana w'omwishiki arikushusha n'amabeere amwemererireho ati. Bemereireho bati. Oti. Hati ku baba bemereire, ku mba ndi aho ndeeba ekyojo kyakwata omukono gumwe kyaguteeka aha. Obayo oreeba. Ndiyo nimbareeba nyebereireho omu bicoori. Ohurira ota? Nyowe ka ntakugumisiriza ka nimba Agaruka nakwitsire. agaruka akwata ogundi omukono aguteeka aha. Eh! Mbwenu mbwenu naagwegwa akagwe, mbwenu naagwegwa akagwe. Nyowe nguma nimbareebera ahansi y'ekicoori ndikugira nti hoona shi hariho ki nibenda kukora ki? Mugumisiriza. Agumizamu aija amuhika haihi ati. Tibaaza omu bindi abo kweri? Ku amuhika haihi nonda eky'okukora kibura. Ndeeba omwojo ekyaza ekyaza kummara amaani ndeeba omwojo yaaguma yaaguma naamweyiriza ati omu Ruhanga kifuba. wangye amukwata Obwe ati nk'oku wanyweza. Obwe ndiyo nimbareeba ndiyo nimbereebera n'amaisho gangye. Omwishiki we akora ki? Omwishiki nawe yaabagize ati, Nangwa omwishiki muhara wangye nawe yaataireho omukono ati, abanza agureme, omukono agure, aguma agutaire ahu aremiireho ati, agutaire nk'aha. Omwojo ku aheza Ahabw'okuba n'omwana. mbwenu nooja bambe, nawe ku aheza agonda, omukono agwihaho, agureeta agwakirira kunu aguteeka aha. Amukwataho. Aguteeka aha amukwataho. Hati empendera, empendera ku byaza ku naaguma nindeeba nindeeba naashoberwa, empendera tyaguruka akamukwata kunu ati, akaguma amubumbatiire, akamweteeka ati aha ibega, reka nkwereke, reka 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 nkwereke, reka reka nkwereke, reka reka.